Федераци правительствин хушӑвӗпе Раҫҫей регионӗсенче патшалӑх пурлӑхне приватизацилессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республикӑра предпринимательсен аллине 16 объект куҫнӑ. Аукциона Чӑвашавтодор акцийӗсене те кӑларнӑ. Республика правительстви Чувашавтодор предприятин акцийӗсен 3/4 пайне сутма палӑртнӑ. Ӑна аукциона ҫурла уйӑхӗнчех кӑларнӑ. Анчах та конкурс ҫӗнтерӳҫи хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлайман. Саккун тӑрӑх сататка 17 миллион тенкӗ регионти бюджета куҫнӑ. Чӑваш Ен правительстви палӑртнӑ тӑрӑх, приватизацилени предприятие хушма инвестици илӗртме май парӗ, техникӑна ҫӗнетме пулӑшӗ. Халӗ Чӑвашавтодор ытти чухнехи пекех ӗҫлет. Предприятин 11 филиалӗнче те ҫул-йӗр ӗҫченӗсем пӑрлак ҫулсем ҫине сапма хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрлеҫҫӗ. Республика урамӗсене юртан тасатма техника ҫителӗклӗ, вӗсем юсавлӑ. Паян предприяти 2000 ытла километр ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрать. Саккассем 1 миллиард ҫурӑпа танлашаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӑй ҫителӗклӗ ун. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов.